Fogus, Agitòriu Colderetus. Prus de trexentubintixincumilla fogus ant tentu in Itàlia is primus ses mesis de s'annu, abruxendi prus de doximilla ètarus de terra intre padentis e mata mediterrànea. Custu cantu ndi bessit a pillu de una relata de sa Colderetus fata cun datus de sa Protetzioni Tzivili. Is fogus pertocant prus che totu sa banda meridionali de su paisu, mancai calicunu problema cun su fogu dd'apant registrau finas in su nord de Itàlia. Is regionis prus pertocadas in is primus ses mesis, narat sa Colderetus, funt sa Sitzìlia cun semilla fogus, sa Pùllia cun cuatrumilla, su Làtziu cun duamilla, sa Campània cun giai duamilla, sa Calàbria milliotuxentussessanta, sa Lombardia millecuatruxentus e sa Sardìnnia cun milli e trexentuotantaxincu fogus. Abbanoa. Po su de tres annus sighius Abbanoa registrat su bilàntziu in ativu. In su duamillaecuindixi s'amministradori presentat unu resurtu de s'esercìtziu serrau in positivu po noi e prus millionis de èurus gràtzias a fainas de cuntenimentu de is gastus operativus, una programada atenta e sa billa de is preventivus in is fainas de mantenimentu. Su bilàntziu dd'ant presentau in s'assemblea de is sòtzius ariseru in Casteddu. Aumentant faturau e dinai in càscia cun certificada de is gastus e s'aguantant is gastus a livellu prus bàscius respetu a su duamillaedoxi. Sa làcana operativa de sa sotziedadi, bogau su tantu operativu a cantu arrecavau de sa bèndida, est positivu po cincuantadus millionis de èurus. Funt aumentadas is dimandas po pagai a ratas, in particulari po is tanti prus mannus e finas a sessanta ratas. In una bisura de batalla a s'illegaliedadi, s'arregistrant su crescimentu de is fainas de arrecùperu fortzosu esecutadas cun decretu ingiuntivu. Pranu energèticu. Eus sestau in manera cumpria su pranu energèticu cun unas cantu fainas. Aici at fueddau Maria Grazia Piras, assessora regionale a s'Indùstria. Funt unu duxentus is comunus chi ant partetzipau a Smart City, progetu europeu chi permitit de si mesurai cun sa cuncordada de is pranus energèticus. Immoi sa Regioni at frunniu dònnia comunu de unu programa de badas narau E-Paes, Po donai sètiu a sa regorta de datus chi at a serbì a sa Regioni po meledai asuba is chi funt is emissionis de anidride carbònica in Sardìnnia e a is comunus po ndi bogai is pranus energèticus. S'eco-atùliu e sa redùsida de is gastus de s'energia primària in is edifìtzius e in is istruturas pùblicas, at nau s'assessora, funt elementu crai de sa polìtica energètica regionali. E-Paes, po donai craresa a sa regorta de datus po fai sì chi is comunus tengant unu pranu energèticu comunali. Birra, proponimentu de lei. Partendi de is datus chi narant chi in Sardigna nci funt trintaxincu birrifìcius piticheddus e chi su consumu a cadunu de est de sessantunu vìrgula seti litrus de birra, est a nai prus de su dòpiu de su datu italianu, Is arreformadoris ant scritu unu proponimentu de lei cun s'intentu de arregulamentai custa banda e prus che àteru de dda amanniai e de dda sustentai sa filiera intrea, partendi de sa coltivada de sòrgiu e maltu a sa bèndida, mancai in lìnia, su valori turìsticu chi unu prodotu de nìcia paris a is produtus enogastronòmicus de primori arrapresentat. Est ocasioni bona po unu crescimentu sanu de sa Sardigna, at ispricau a su giorronali in lìnia Cagliari Pad su primu frimatàriu de su proponimentu, Luisu Crisponi. S'atentzioni chi multinatzionalis de sa birra ant amostau conca a su mercau sardu, finas e cun investimentus de importu po sa propaganda, s'obrigat a sustentai su produtu prus pagu cumertziali, segundu is nùmerus e perou de paris importu. S'ìsula podit bantai una cultura in custas prodùsidas, cun prus de bint'annus de esperièntzia in sa banda. In particulari su proponimentu de lei ndi bogat sa figura de su maistu birreri e dissiplinat is relatzionis intre is birrifìtzius artesanalis sardus e sa Regioni, sustentendi is formas assotziadas intre is produsidoris.